Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ шаерамы тужгес но азинлыко ужазы вормонъёс басьтэм улосчиосмес пусйизы. Кинъёсын данъяське удмурт шаер, Анастасия Пушкина вералоз. Элькун коньдэт, эм удыс, кадръёсъя воштӥськонъёс. Элькунлэн тӧроез журналистъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётӥз. Спасательёс шугъяськытӥсь лыдпусъёсты шараязы. 1883 тылпу потон, 86 адями бырон учыръёс пусъемын Удмуртиын ар кутсконысен. Ку йылпумъяськоз Гракысь ёрос лулчеберетэз юртэз выльдон уж? Татын шугъяськонъёс кылдӥз подрядчикен, ужъёс беромыса мыно. Туннэ шаерамы тужгес но азинлыко ужазы вормонъёс басьтэм улосчиосмес пусйизы. Ваньзылэн соослэн туспуктэмъёссы туэ элькунлэн данъян пулэз вылэ интыямын. Адӟем карымон, улосчиосмы пӧлын уноез эмчиос. Выль черлы луыса, соослэн арзы тужгес но секыт ортчиз. Кинъёсын эшшо данъяське удмурт шаер, Анастасия Пушкина вералоз. Пӧртэм удысъёсысь тужгес устооссэ улосчиосмес туннэ сӥлы каре Элькун тӧро Александр Бречалов. Выль черен герӟаськем югдур капчи ӧвӧл ке но, таӵе ужрад шаермы понна валтӥсьёсыз пӧлын. Сӥё-дано пумиськонэ туннэ вуиз Можга ёросысь кунян сюдӥсь Людмила Чернова. Данъян пул вылэ туспуктэмзэ интыямзылы али ке но шумпотэ но пайме. Вайысал ваньзэс ик, пудо эмъясьёсыз но, зоотехниез но. Соостэк ӧй луысал мынам но достижениосы. В первую очередь, пудо эмъясьёслэн. Соосты тау шуэме потэ. Первой ик соос бордысь кутске уж. Дырыз дыръя ке укол ӧй пуктысалзы, прививка ӧй ке лэсьтысалзы, достижениос сыӵе ӧй луысалзы. Таяз аре сӥё-дано ужрадэ вуэмъёс пӧлын уноез эмчиос. Александр Бречаловлэн кичӧлтэмезъя, соослы туэ бадӟым саклык висъязы. Данъян пул вылын элькунысьтымы паласькись висёнъёсъя клинической эмъюртысь коллектив. Отысь ӧнерчиос коронавирус черен нырысетӥосыз пӧлын нюръяськыны кутскизы. Вӧзазы ёросъёсын тыршись эмчиос но. Своеобразный вызов для сельского здравоохранения, вызов для коллектива. И, наверное, этот вызов мы стойко отстояли. Я считаю, что стойко отстояли. Я очень благодарна коллективу, который в командном стиле работы принял этот вызов и начал воплощать и работать. Эмчиосын но гурт удысын тыршисьёс вӧзын дышетӥсьёс, инженеръёс, лулчеберет удысын тыршисьёс но трос мукетъёсыз. Арлы быдэ данъян пул вылэ тужгес данъяськымон 50 улосчиосмылэсь но 13 ужъюртъёсысь коллективъёслэсь туспуктэмъёссэс интыяло. Мон луисько председатель Совета ветеранов Игра районысь. Кивалтӥсько ни ньылетӥ ар ветеранъёсынымы. Туж бадӟым тау шуэме потэ аслам коллегаослы, ветеранъёслы, что соослэн тыршеменызы ми быгатӥськом туж бадӟым уж нуыны асьме районын. Данъян пуллэсь вылтуссэ шаермылэн вордӥськем нуналаз котькуд ар выльдо. Но арысь аре кылдэ одӥг ужпум: вань данъямон адямиослы инты уг тырмы, соос туж трос. Елена Обуховская, Анастасия Пушкина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Элькун коньдэт, бадӟым ремонт, эм удыс, кадръёсъя воштӥськонъёс. Элькунлэн тӧроез журналистъёслэн юанъёссылы часлэсь кемагес дыр ӵоже валэктонъёс сётӥз. Вераськон автозаводын ортчиз. Предприятилы туэ 55 ар тырмиз. Элькун тӧро нимысьтыз саклык висъяз куинь ар ӵоже ужамезъя йылпумъянъёслы но вуоно 10 арлы чаклам стратегилы. Тӧро пусйиз, капчи уз луы. Вуоно арын элькун бюджетэ 17 миллиард манетлы ӧжытгес уксё вуоз. Озьы бере, вуоно арын расходъёслэн но доходъёслэн виссы туж бадӟым луоз. Разница в 22 миллиарда рублей. С такой ситуацией Удмуртия не сталкивалась никогда. Я не буду углубляться в структуру расходов, вы её прекрасно знаете. 75% — это социальная сфера. И мы все свои социальные обязательства, безусловно, выполним. Та ужпумез сэрттыны луоз федерал уксёез Удмуртие кыскыса но расходъёсты кулэстыса, пусйиз Элькун тӧро. Но уже кутоно уксёез ичиомытса но ужлэн пайдаез луыны кулэ. Соин матысь дыре чакламын луоз эм удыс. Ни в коем случае речь не идёт, страшное слово, оптимизация. Ни в коем случае. Наоборот. Аудит с точки зрения новых решений, новых подходов, чтобы доступность медицинской услуги, качество было на самом высоком уровне. Ватсалом на, пумиськонын ик верамын вал Удмуртие вуэм командаен герӟаськем воштӥськонъёс сярысь но. Кылсярысь, ужлэсь мозмытэмын ни элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Со семьяеныз ӵош мукет каре улыны выже. Мукет уж элькунлэн палэназ чектэмын Александр Свининлы но, но со малпаське на. Борис Петров, «Иворъёс». Элькунлэн тӧроез вазиськоназ пусйиз: чакламъёсъя, кутскем толэзе коронавирусэн висисьёс тужгес но трос луозы. Бӧрысь лыдпус ичиомыны кулэ. Туннэ 134 выль учыръёс пусъемын. Котьку сямен ик тросгес черламъёс Ижкарын: 137 мурт бурмемын, доразы лэземын. Но туннэ озьы ик вань улонысь кошкон учыръёс но. Со 27 но 61 аресъем воргоронъёс. Вераны кулэ, эпидеми югдур кылдэм дырысен лабораториосын 550 сюрслэсь трос эскеронъёс ортчытэмын, 10 сюрс пала чакланъёсын ковид диагноз пуктэмын, 8 сюрс адями бурмемын, улонысь кошкизы 180 улосчиосмы. Нош эм юрттэтэн югдурез капчиятон вылысь табере гуртъёсысь ФАПъёсы но, эм академиысь но эм колледжъёсысь студентъёс потало. Сегодня вы приехали к нам в деревню. Что бы вы хотели нам помочь для начала сами и что вы уже умеете? Медакадемиысь студентъёсты Болгуры гуртысь фельдшер Мария Кулигина шумпотыса пумита. Со али огназ эм сузэрез висе. Но уж ӧжыт ӧвӧл. Татысь ФАП 800 адямилы чакламын. Гуртысь фельдшер со педиатр но, хирург но, терапевт но. Ӵемысь уйёссэ но изёно ӧвӧл, вызове потоно луэ. Нош али коронавируслы анализъёс но басьтоно на. Секыт черен герӟаськем тужгес но секыт вакыт, оскем потэ, ортчиз ни, вера Мария Кулигина. Та нуналъёсы висисьёс туж трос ӧвӧл. Но тулыс но гужем нуналаз ог 30 муртэз эскероно-эмъяно луиз. Ватсалом на, студентъёс ёросъёсысь эмчиослы юрттыны «Добро в село» Россия акци улсын потало. Юртазы потэм тылпуын Балезино ёросысь Пыбъя гуртын арлыдо кузпалъёс быризы. Следствиосъя элькун управлениын мугзэ али эскеро на, но нырысь чакланъёсъя со дыкужым нуись езъёслэн вужмемзы луыны быгатэ. Нош эмчиосын пусъё: ӵапак Балезино ёрос тылпу потон но отын быремъёслэн лыдзыя нырысетӥосыз пӧлын луэ. Со борды ватсаны луэ на Дэри, Пичи Пурга, Якшур-Бӧдья ёросъёсты, Ижевск но Воткинск каръёсты. Таӵе ивор сётэмын вал туннэ ортчем пресс-конференциын. Спасательёс пусйизы: оглом тылпу потон учыръёс но али вӧсь луэмъёслэн лыдзы кулэсме. Но ортчем арен ӵошатыса, туэ 35 процентлы йылэмын пожарын быремъёс. Озьы ар кутсконысен шаерамы 86 адями пожарын быремын. Наиболее частыми причинами пожаров у нас являются неосторожное обращение с огнём, в том числе при курении. По данной причине произошло 870 пожаров, на которых погибло 55 человек, получили травмы 36 человек. Нош оглом ар кутсконысен шаерамы 1883 тылпу пусъемын. Эмчиосын пусъё: пожар потэм юртъёсын одӥгназ но тылпу сярысь ивортӥсь извещательёс пуктылэмын ӧй вал. Нош соослэн пайдазы шӧдскымон: извещательёс пичияк ӵынэз но шӧдо но, ужаны кутскыны куара сётыны кутско. Ватсалом на, 440 миллион манет вуоз Удмуртие куашкан калэ вуэм коркан улӥсьёсты выльёсаз выжтыны. Выль улон интые выжтонъя программа туннэ ужа Ижкарын, Воткинскын, Сарапулын, Кизнер, Кияса, Дэри но Алнаш ёросъёсын. Аварийной лыдъяськись коркаосты 25 муниципал кылдытэтъёсысь сэрттыны чакламын. Та нуналлы 368 адями мукет юртъёсы выжтэмын ни, эшшо 100 адямиос огкылъёс гожъяло на. Соослэн бырйыны луонлыксы вань: сётэм коньдонлы асьсэос квартира басьто яке дась висъямаз улыны выжо. Гракын лулчеберетъя юртсэс выльдон-тупатъян ужъёссы беромыса мыно. Уж кагазъя соос йылпумъяськыны кулэ ни вал коньывуонэ, но подрядчиклы ужъёслэн ӟечлыксыя юанъёс кылдӥзы, сое воштоно луиз. Вероника Ваулина вералоз, кыӵе югдур туннэ. Гракысь лулчеберетъя юртысь ӧнерчиос тэк уг пуко, та дыре онлайн ужрадъёслы дасясько. Черкогуртысь клублы 30 арлэсь трос ини. Кылем арын юртлэсь пушсэ выльдӥзы. Учкон залэз, кык этажысь бӧлетъёсты, фойеысь борддоръёсты, вӧлдэтъёсты, выжъёсты. Тупатон ужъёсты ёрос ас кужыменыз лэсьтыны тыршиз. Но луонлыкъёс бадӟымесь ӧй вал бере, быдэстымтэ малпанъёс кылемын. Ремонт хоть и каризы пушказ, тани, что заламы, таӵе тани милям пукон интыосмы. И думаем, что со нацпроект ещё «Культура» ен ласянь ми быгатом басьтыны выль пукон интыос. Та зрительный заламы выль инструментъёс, специалистъёс вань, инструментъёсмы ӧжыт вужмемын ини. Вужмемын клублэн кыр ласянь борддоръёсыз но. «Культура» йӧскалык ӵектосъя ужъёс кутскизы туэ тулыс. Борддоръёсты шунытэз кутӥсь материалэн шобырто но выль плитка ляко. Но гужем шуг-секытъёс кылдӥзы подрядчикен, ужъёслэн ӟечлыксыя юанъёс кылдӥзы, сое воштӥзы. Выльдон ужъёслы федерал коньдэтысь 3 миллион 400 сюрс манет пала уксё висъямын. Милям та центральный, кызьы шуод, здание, кыӵе чебер интыос Гракын вань, черок но, районный дом культуры, и соин ик чебер кареме потэ вал сое, центрмы воштӥське, чебер луэ, и со понна шумпотӥськом, вань адями шумпотэ. Воштӥськонъёсты витё Грах ёросысь мукет клубъёс но. Сегодня у нас стоит вопрос по строительству Дома культуры, это в деревне Каменная. Там Дом культуры был закрыт за аварийностью порядка 8 лет назад. И деревня достаточно большая, каждый год мы этот вопрос поднимаем, пытаемся попасть тоже в национальный проект «Культура». Ещё есть у нас также проект сегодня из культурно-спортивного комплекса с размещением детского сада и ФАПа, это деревня Старая Игра. Та гуртъёсын вуоно арын ини лэсьтӥськон ужъёс кутскыны кулэ, оскытӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Нош али мынӥсь ужъёс, клубез выльдон, со вӧзы эшшо фонтан лэсьтон на, йылпумъяськоз та толэзе. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Удмуртиысь дышетскисьёс «Большая перемена» Россия конкурсын вормизы. Вожвылъяськонэ быдэс кунысь миллионлэсь ятыр дышетскисьёс пыриськизы. Конкурс кӧня ке люкетэн ортчиз. Та нуналъёсы Артекын финалэз радъяськиз. Пӧртэм улосъёсысь пиналъёс командая огазеяськыса ӵектосъёссэс утизы. Удмуртиысь пиналъёс «Школа будущего» проектэнызы тодматӥзы, ньыль мурт вормиз. Со Кияса но Сарапул школаосысь 10-тӥ классын, нош Ижкарысь кык кузя 11-тӥ классын дышетскисьёс. Ребята из 11-х классов получают, им вручили сертификаты на миллион рублей, десятиклассники по 200 тысяч рублей. Кроме того, тех, кого они заявили как наставниками, получают по 150 тысяч рублей. Но на что они могут израсходовать? На получение образования, на даже ипотеку, на стартапы, на приобретение гаджетов, которые связаны с образованием. Вот на такие цели могут расходовать. И даже на свою повышенную стипендию, когда они будут учиться в вузе. Ватсалом на, «Большая перемена» вожвылъяськон арлы быдэ ортчоз, со «Образование» йӧскалык ӵектосэ пыртэмын. Аспӧртэм аръёс пыро элькунысь туризм удысэ. Ӟуч Вожойгуртысь вал вордонъя усадьба али спорт эмъян инлыко луэ. Но экономика элькун министерствоысь субсидий басьтыны быгатэмзы ужзэс паськытатоз. Усадьба покчи но шор ужбергатон удысын туризм ӧрез азинтон вылысь ялэм вожвылъяськонын миллион манетлэсь ятыр грант утӥз. Кыӵе ужъёс чакламын, вералоз Светлана Добрякова. Розалия Караваева Ӟуч Вожойгуртысь вал вордонъя усадьбае арнялы быдэ вуылыны тырше. Татын со иппотерапиез ортче. Это вдохновляет, это заряжает, это тонизирует. Розалия Караваева верамъя, Венера нимо вал сое туж шӧдэ, золгес яке калленгес мыноно, вала. Тазалыкез юнматон сяна, татын спорт удыс но азинске. Спортсменъёс тренировкаосы вуо. Нош ӝоген ини усадьба туризм ӧръя ужалоз. Со понна татын лэсьтӥськон кутскыны кулэ. Сейчас мы с вами находимся в самом конце офисной части. И вы видите, она сразу переходит у нас в конюшню. Прекрасную, большую конюшню. Отсюда, естественно, идёт и холод, и пыль, заносится сено. Мытэм пуктӥськонэз йылаз-пумаз вуттон понна кылем арын усадьба экономикая элькун министерстволэн субсидий висъянъя вожвылъяськоназ пыриськиз. Со покчи но шор ужбергатон удысын туризмез азинтыны чакламын. Проектлэн огъя быдӟалаез 1 миллион 900 сюрс манет, отысь 70 процентсэ элькун бюджет висъялоз. Эти средства, которые к нам придут, они нашу усадьбу сделают лучше. Она станет красивой, она станет удобной, чтобы сюда приезжали туристы, чтобы наши спортсмены здесь отдыхали, дети наших спортсменов отдыхали, чтобы культуру Удмуртии, наш быт, наших лошадей прекрасных, вятских, удмуртских лошадей, узнали многие люди и полюбили. Али усадьбаын вань валъёсы пӧлысь кыкез гинэ вятской выжыысь. Мукетъёсызлэсь соосты висъяны луэ буёлзыя. Курегнё тыбыр вылтӥ сьӧд гож кошке. Сыӵе ик сьӧд валлэн изнэсэз, быжыз но пыдъёсыз. Ӵапак та вятской выжыысь валъёслэсь лыдзэс тросгес карыны малпало та усадьбаын. Малы ке шуоно, соос туж лякыт сямоесь, адямия кариськыны быгато. Со сяна, соос тани сокем ик ӝужыт мугороесь но ӧвӧл, но соос туж кужмоесь. Туристъёсты татчы кыскон понна юртлэсь кыкетӥ этажзэ но лэсьтыны кулэ, висъетъёсты, тубатэз, одно ик балконэз. Отысен чакланы луоз спортсменъёслэсь ворттылэмзэс. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.